Uzależnienie to tylko kwestia słabej woli. Nie, zupełnie nie. Terapia zawsze oznacza całkowitą abstynencję. Nie. Czy wystarczy silna motywacja, by samodzielnie zerwać z uzależnieniem? W większości przypadków nie. I po to jest terapia. Czy uzależnienie można wyleczyć raz na zawsze? Chyba najtrudniejsze pytanie, jakie mi zadałeś do tej pory. Nie umiem odpowiedzieć. To zależy, co przyjmiemy za uzależnienie i co przyjmiemy za raz na zawsze. Dobra, pogłębimy to sobie zaraz. Chciałem jeszcze wrzucić jedną rzecz, bo mam ją w głowie po prostu. Chciałbym chociaż króciutko o tych relacjach. Że relacja jest czymś bazowym dla nas jako dla człowieka, bo nie bylibyśmy w stanie jej bez niej przeżyć. Bo tak jest od samego początku naszej egzystencji. Rodzimy się i nie jesteśmy w stanie przeżyć bez relacji.